Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini banyak sekali barang-barang berlumpur ya teman-teman. Wih, lihat. Tebal sekali dan berwarna hijau ya teman-teman lumpurnya. Wih, keren-keren sepertinya. Mari kita kumpulkan ke dalam keranjang ini ya teman-teman. Wih, mari kita kumpulkan semuanya. Kira-kira barang apa saja ini ya? Kita kumpulkan lalu kita bersihkan ya. Wih, keren-keren sepertinya. Wow, beroda dua, besar sekali. Kira-kira apa saja ini teman-teman? Mari kita kumpulkan semuanya ya. Wih, mantul. Mainan kita sudah kita kumpulkan semuanya teman-teman. Lihat, mari kita cari air bersih untuk membersihkannya. Let's go. Wih, wadidaw, lihat teman-teman. Di sini kita sudah menemukan air bersih ya. Mari kita bersihkan mainan berlumpur tadi. Wih, kira-kira mainan apa ini teman-teman? Mari kita bersihkan ya. Wow, lihat teman-teman, keren sekali. Ada eskavator begu keruk. Widih, wadidaw, keren, berwarna orange ya. Kita kumpulkan di sini ya teman-teman. Mainan selanjutnya, wih, besar seperti tembak-tembakan ya. Kita bersihkan ya. Kira-kira apa ini teman-teman? Wow, ternyata ada tembak-tembakan M4. Hit. Widih, keren, berwarna hitam ya. Mainan selanjutnya, wih, kira-kira mainan apa ini teman-teman? Mari kita bersihkan bersama-sama. Wadidaw, ternyata ada mobil loader. Widih, wadidaw, keren, mantul. Kita bersihkan yang lainnya ya. Wih, kira-kira ini apa ya? Mari kita bersihkan. Wadidaw, mobil ambulans. Wow, keren. Kita ambil mainan selanjutnya. Ih, kira-kira mainan apa ini teman-teman? Seperti ada sirenenya. Mari kita bersihkan. Ternyata mobil polisi. Wih, nice, gokil sekali ya. Wih, kita ambil yang ini, besar sekali. Kira-kira mainan apa ini teman-teman? Mari kita bersihkan bersama-sama ya. Wadidaw, ternyata ada topeng Spider-Man. Hai. Ya, I can see you. Keren, berwarna red. Kita kumpulkan di sini juga ya. Kita ambil yang selanjutnya. Wih, beroda 4, lucu sepertinya. Mari kita bersihkan. Wadidaw, ada bus Tayo. Widih, wadidaw, gokil sekali. Mari kita ambil mainan. Wih, besar sekali ya teman-teman. Kira-kira apa ini? Mari kita bersihkan ya. Besar. Kira-kira mainan apa ini? Keren ya sepertinya. Mari kita bersihkan bersama-sama.
Widih wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ada bus telolet. Wow, besar sekali ya teman-teman. Mantul, mantul, mantul. Kita kumpulkan di sini ya. Mari kita ambil yang selanjutnya. Kecil, kecil, kecil teman-teman. Kira-kira apa ya? Ih, keren sepertinya. Wadidaw, lihat, ada pesawat tempur. Wow, keren sekali, mantul. Kita ambil yang selanjutnya. Wih, seperti tembak-tembakan ya. Kira-kira apa teman-teman? Mari kita bersihkan. Widih, widih, widih. Lihat, ada tembak-tembakan pistol. Wow, keren sekali, besar. Kita ambil mainan selanjutnya ya. Wih, beroda 2. Kira-kira apa ya? Keren ini sepertinya teman-teman. Wadidaw, lihat, ada motor GP. Widih, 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 mantul sekali, keren-keren. Kita ambil mainan selanjutnya ya. Wih, mari kita bersihkan teman-teman. Widih, ternyata ada mobil Salender. Widih wadidaw, gokil, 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 nice. Mainan selanjutnya teman-teman. Wih, besar, beroda 2 ya. Coba tebak kira-kira apa teman-teman. Mari kita bersihkan ya. Widih, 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 ternyata ada motor cross. Widih wadidaw, berwarna biru, rodanya berduri ya teman-teman, keren sekali. Kita ambil mainan selanjutnya teman-teman. Wih, lucu sepertinya ini teman-teman. Mari kita bersihkan. Wih, ternyata ada kereta Thomas teman-teman. Wadidaw, lucu sekali. Kita kumpulkan di sini ya. Kita ambil mainan selanjutnya. Wih, kira-kira ini apa teman-teman? Mari kita bersihkan ya. Widih, mobil forklift. Wow, keren, berwarna red. Gokil, gokil, gokil. Kita ambil mainan selanjutnya ya. Wih, panjang. Kira-kira ini apa teman-teman? Mari kita bersihkan bersama-sama ya. Wih, keren sepertinya. Widih, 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 lihat teman-teman, ada kereta uap. Wow, keren sekali, berwarna hitam teman-teman. Lihat, mainan kita tinggal satu ya teman-teman, kecil dan ada baling-balingnya. Wih, kira-kira mainan apa ini ya? Mari kita bersihkan. Wadidaw, lihat teman-teman, ternyata ada helikopter polisi.
Wih, wadidaw, keren, kecil. Lihat teman-teman, mainan kita sudah bersih semua ya. Wih, keren sekali. Terima kasih sudah menonton video ini. Ditunggu video selanjutnya ya. Jangan lupa like, comment, and subscribe ya teman-teman. Bye-bye.